Guron. Se hodani hono dhormot nei. Amader Buddho, Sommok Sombuddhogon utponno oine ei sottoan bekka goron. Tara hoide sari ajjo sotto ebong manusor sotto pranider muktir pot nirban. Ekkan olode, ek hoda olode biswo brohmando. Se biswo brohmandot je pranigune je dharabahikota jonmo mrittu bhog goron, siyen ses no oi. Te ses guribar lai se dharabahik jonmo mrittuanore manje bhog gurinei pot no pan, borabor se dukkani pan, borabor jonmo duk, borabor biyadi duk, borabor jora duk, borabor moron dukko. Hiyoi hamona no goron. Buro om no hon doran. Bedi om siyan no hon doran. Tar pore murim siyan no hon doran. Hono hono bor bor dhoni manuj prithibit morono hoda hole tok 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 mana goron. Ele ette mana goron. Muribode do nischit, siyen sorong noille ekka sondeho jage. Okke morong. Age odel sombot indi pele jem. Je ek somoy mane i pele jan. Te jette iya, Alexander the Great, siyen bujiba jai. Tattun ekkan bab udo oye de hi, osongkho manuj hotta guri, dej gang dogol guri, odel sompottir malik oye. Sotobela theke te hub sahosi elo, ottonto sahosi, no dorai, kosoli elo, kosoli. Ar se tattun goi buddhimotta somponno elo, buddhiman, ida, totkhonat mane paji buddhini jore pare. Te sigun obosse oi Buddhore lab pedak, hakke nirban jebar lakkun. Hintu oi tara sedokke lak no pan, gom guru nei. Te tara manuchun joi guri aro habi mari nei. Odel sompottir malik ole power pele gom siyen mone goron. Te sette haba habi maramari. Jemon amader Angulimal. Ek somoy ei je sorojantriker sigar beni tara honno pan, sababik, ekka manje gom ham gurile siyot jabei poron, gom ham no gorok, durnam guri dena, bada sristi gorana, sini ekkan duniyar siyen mane iya oposokti, negative force ekkan thaide ai. Te siyene hoti gore. Te sei Angulimalottun buddhiman, te shoktisali, doihik, manosik, sriti khetre hub unnoto. Te jeredi te ta guruyo tar bipokke ole buji jaide ai, Uttara Sorochandra loi. Te o tare punishment diye, tare te jibon jog tar ada podot sidikke hamona gocchon. Te rikshi hamot niyog guribatte jiye tar guru. Te bole 1000 ba angul more boksoi de puribo guru dokkina. Lega pora pass gojje, sekke se Tokkosilat te guru dokkina 1000 ba angul. Hintu ekjonottun 10 angul loi no paribo, 20 bo angul loi no paribo tenga adot. Ikko guri lobo de. Te 1000 manuj hotta guribo, jar phole te je hono durdanto manjo adot teyo haba ebo. Siyen babi se, te dokkinagan makke de ai. Te ote bhaggo bhalo, ekkom 1000 manuj kappe, no more, aro bekkune doran. Tammare habinei purebo, guri dokkina phulimen guribo. Se muhutte ei amader Anando Gyani Buddhore sakkat peye, tar parami age. Te Buddho hodagan, "He Angulimal, আমি দাঁড়াইছি, আমি স্থির আছি, আমি কোনো জায়গায় যাচ্ছি না, আমি চলমান নয়, আমি স্থির। তুমি তো চলমান, তুমি যাচ্ছ, তুমি অস্থির।" Te se hodagan tare Buddho jekke holo siyan tar bibegot agat gocche ebong reghapat gocche, se orthoan hi? Te siyan mane Buddho hodan te bujje, Buddho olode isthir mane mui jonmo chokro ar no gurongor. Mui hi hoide sorgo mukke, norogo mukke, manujo mukke ba je hono sari prokar jonmo mukke mui no jangor. Siyen olode running cycle, gurona. Tui do jor, norok mukke jor, preto lokke, osur mukke, tijjo mukke jor, hodo jonmo mrittu oye haba hodo, se dukkani bhog guribe, je manuchun mari pelor. Tui do running goror tui. Osongkho jonmo mrittu bhog guri hebe, siyan nai. Siyan te utte bujiba jai. Te isthir hobatte, Buddho jekke isthir obolla hoye, te isthir obatte jeye. Buddho ana bodano suni senai, aro to sora bigya lab gojje. Tahole ek, hi hoide osot guru udahoron doi, manuj kappi. Tahole se gyani manuchun Alexander-o mone mone mui babonge, te je Buddho hodani je sinde guri hissu upolobdhi gojje morona hale. Te judi Buddhore lab pedo obossoi rohot olo. Shokti an age hintu fuse oi jiyegoi. Kenna rohot jene hodo dukkani hoi thik nei. Hodo holbo je manuccho hotta ojje. To morona hale te hoyede hi? Te mui mole onyo hiyoi no nejebak, koborot no nejebak, doctor boiddo une nejebak. Mui do gom guri no parek, murim, ekkan babona ecche ta, muribo de siyan nischit oye. Te nije nije nischit gojje de ai. Eto daru habelak nei aroggo. Te hotte mo muttun attani hobinot bore no dibe, baredi ragenei nejeba. Dijon manuj, hi hoide, rottono bandalottun sona rubo loinei loi di dagedi sidi sidi jebak kobor porjonto. Te sidikke gurinei jeba. Te tara hoyonde, "Sir, aa siyen no bujilung ami hi hoda hole." Hoide ekka bujei de na. Hoide so, hoide odel sompotti hurilung mui. Mrittu adatto rokka nei. Doctor bo je dokko anile, hoi je more gom guribar lakke. Doctor bo je hitte gorbo goronde. Mrittu thegebar nei. Tara ye moron. Tahole tara je manuj bajan honde, se bicche nw gorongor mui. Ar me mui baje lakke. Me do baje nw parlak, tara nw bajan. Baje nw paron tarayo. Iyan prokriti niyom. Jar phole tara gorbo mane sunyo ok, tara sur nw ojok, tara je nw paron siyan. Tara ability nei manuj save guribatte. Mrittu at thege. Tai tara gorbore horbo obo. Tara hanot guri nejebakke, dead body bo. Baje no pari, muri morone nejeyegoi. Te attani hitte hula guri tho dibi? Hoide mui hini jangor, dokkani mor mor guri sompotti, sona rubo loi ghor boreyong. Te hini jangor, hissu nei adot. Siyan manje ekka degon para. Sidi sidi hitte pele dena. Ar sidi sidi pele dena, singiri de pele jei pai de bekkani, mor mor gora jai. Mor mor gora jai, edikkere pele jai, pode gade thei jai. Te hobor pai, jatte jibe. Nedon koborot. Hintu pode gade pele jar, ete nejar, ute nejar, jebar te nejar. So duniya. E mor mor gora jai. Tara nedon, tara pele jebak. Ya ta adottun ta adot, ta adot, ta adot. Ini ta sompotti ani elo manjo adot. Sini te hari anjegoi, manuj habi mari. Te iyot raja oye. Ba probabsali oye, juddho guri manuj majje. Hodo bhandarotto hoi anjegoi, ei ai. Tararo noi, moro noi. Ei sette ei hodani hoyong. Ba, tara de meaningful word. Te ene muri jiye, sekke guri sede hoda gocchon. To tahole te se Buddho hodan je milede mui sange, putto matti, dana matti, iti balo biyati, atta hi atta natti, kuto putto kuto dana. Ei, mane Buddho hoide iya, dhon mor, puji mor, iyen bon huo jai. Sini hoide murugo manje hoda, Buddho hoyede. Iti balo vihati, sedokke babon murugo manje. Attano natthi, nijo hiya nijor noi. Hudu puttu, hudu dhanang, hudu hoide boji, hudu dhon mor obo. First proshno. Nijo hiya nije malik gori no pare, a hudu dhon sompot pojar malik obo. Tale se hodan Buddhore lab pedo, te je hi hoide, dhormo lagon no pai durbhaggo, tattun norok sara hi hono upai age naki? Ei sekke orot lab gollon, teyo motamuti. Sanye tikkeno buddhiman. Asole dusto manuchun, tattun gyan o thai. Dusto gyan o thale guri no pare do. Paji gyan o lage. Je dusto gorone sigun se boga guri no paron. Je salakkune goron hoise. Sigun do gome de gele hintu bujot lugon de din niriban. Buddho somoy ole sedokke bot, nole no ongolo male. Ranye paji. Ekko bole iya, ekko bole dora pojje, ta mokkoyo nei, rana morot ai. Hotte bole, "O Probhu, mor ekko guri puo age, mui mole do sej sibe do ekkere ohalot puribo, somossat puribo, more ekka mo puo jibon ragei di parong ba, more ekka iye dan dena." Tos guri sine sine angul loye. Tor lagette puo, mo lagette angul. Baj habi habai loye. Sode hinistur. Ba. Te, iye hoide Nepal jeinei se ta jibon boi bo pocchong, Ingrejidi pocchonge ai. Sot jeinei Buddho hoide pindo soronot Ongulimal, hodok mo loge jebe, tui gai gai ja. Te porikke jatte Buddho oi iye do, ude ekka Buddho loge jai de. Sotru elo do. Te gai gai ja, te gai gai ja docche. Jade jade ekkan bele manjo gorot dariyegoi ekdine. Ekko bele guro. Doranottun se salloi, ibe honna. Olode o, ekko ranga habor, hul mureye. Ibe hi? Ta hoide bole iya, "A tui hudu jor?" hor bole. Hoide udo hoide Lokki hoide, "Ami do sonnasi, ami edokke bhat magi hei." Te udo ole hoide, "O," hoide bole iya, "Sonnasi probor." Hoide bole, "Babare hobal pora Ongulimale mari felei diye. Amattun rojjar guriye nei. Ami mane hebe no hebe, ami do hissu nei sompotti. Tore dan dibatte amar hissu nei." Ude ekkere hai hai guri utte. Te Ongulimal de ude hono hobor no pai gurobo. Hobal pora Ongulimale babare habi di, mari felei di. Hoide, "Tore ami hi dibong?" Ekkere sit puri, "Ba, ude to hai hai guri utte." Mane te do hotte, te do hobor pai de mui habi dong. Hintu se hobal pora Ongulimal ude noi sini. Ei siyen ekkere birat affected ta motamuti. Iya, korun se gurobo hodan suni suni de. Songe songe ekkore, "Oh, sorry, sorry," guri utte de ai siyot motamuti de. Mui na gojjonge, se Ongulimal do muri jiyegoi, ibe do notun Ongulimal, notun. Edo ikke do se chetona nei ar, jette hai hai guri utte ekkore. Hi gojjongotte sekke? Ei sainne. Ei jette, mane emon Buddho gyan, ar pithibit Buddho sara hono bekti sini sottoani prochar no goron. Te iyan olo jemon nahi jara dajje dagi tara sristikortabadi. Te jara hi hoide, iya, hurimadi sindur hobalat dinei di sadhu hulan. Te sigune olakke tara bohu issorbadi. Tar pore arek dagi hi hoide sada garment purinei puri tara ek issorbadi guri ham gurinei hodo posu pagi bot goron muktir name. Bek ek issore lila mone goron tarayo. Te sedokke guri hodo brikko pujo, hal bil pujo, nodi pujo guri mukti sudi hamona goron. Bekkani bogami. Te se bogamiyani jodok bilon thebo, todok bilon jonmo mrittu baribo. Ette Buddho hotte sei jonmo mrittu pijone hi age siyan te janei dide, goda biswot Buddhotto ei theory-gan ullei di no paron. Siyan bade hissu nei. Te jonmo dhanonor pijone ba iya jonmo ami hitte or, Se jinissanore jemon nahi hi hoide ei obidya. Bele hitte obidya, hitte thai? Jemon dhori mitte ditte sommok dristi. Bele ranga porbi sormon oye, te sommok dristi ta noi. Hitte ha bole jalloi di. Te ekkena mitte dristi age. Dayokko ekkena hi hot bekkem oye, hi hoda noi je ar. Sede mitte dristi. Te edon man bucche. Te bana debade oi thaurbo, dayokko, homide anye huyon no jemar. Ei sottum ta dhormoan, aro mitte dristi. Dayokko bhikkhu anye huyon, sramon anye huyon no jemar, no jemar. Tahole ei sidikke ai, siyan bekkan mitte dristi age. Thaurbor, sramonnor je mitte dristi no age, mitte dristi age. Sette sommok dristi hare hoide? Jemon nahi hi hoide, dekha rup jana nam rakhibe soron. Mane mui je degongor, iyan rup. Janongotte siyan nam. Nam rup dele. Dekha rup jana nam rakhibe soron. Te sidikke guri jokhon soron guribo te, sen nam ruppan prokoto noi, prokash oi. Idu do bekti noi, nam rupe noi. Ei sette, dekha rup jana nam rakhibe soron, ei rupe nam rup hole prokoton. Sommok dristi holo bole janibe nischoi. Mitte dristi tore ar robe na ko boi. Te mitte dristi ar nei ar. Edo mui tui te tara hua jai, edo oggenan thai. Ei sette manuj khoma di no paron, manuj hi hoide attracted on, manuj iya, hi hoide distraction, mane bigorsito on, ei sidikke ai. Ei sitte hotte, sommok dristi holo bole janibe nischoi, mitte dristi tore ar robe na ko boi, sekkede mitte dristi no debo de. Iye hono bujibo seni? Ei de istri noi, purush noi, nam rup. Ei, dekha rup jana nam rakhibe soron. Tahole, te hi hoide? Ei rupe nam rup hole prokoton. Sommok dristi holo bole janibe nischoi. Mitte dristi tore ar robe na ko boi. Logu uttor songolobote. Logu uttor songolobote trishna biborjon. Sommok srite trishna hoi nibaron. Sommok sriti sara nirban nei. Trishna an hoi no jebo. Te siyan te bujette siyan do sommok dristi. Mane logu uttorot jem siyan sommok songolpo sibe. Gautam Buddho gyan lab gora puribo. Se siyan sommok songolpo. Ei sommok songolpo, songolpo obode ekagro sadon, sommok srite trishna hoi nibaron. Sommok sriti hi? Kaya, bedana, chitto, dhormo janana. Ei nirban pot ekkan. Te aje sikke gurinei, tare hoide sommok dristi, tar songolpo obode nirban jana. Ei je logu uttor songolpo obode trishna biborjon. Sommok srite trishna hoi nibaron. Tahole sekkede trishna nibaron sommok sriti gora puribo mor. Hono upai nei. Ei tara sommok dristi. An naki sommok dristi, duniya gurile sommok dristi nai. Je mitte dristi. E thaur iye bele barik bar jalloi bar ugure utto siyan noi do. Hanuman de hoide, upoma gorede, lungudu thagede. Iya, sigun bole iya, mola dokke de. Mane e thaurun, jigun jigun haja, bana hi hoide, iya, nirban chetona nei guri bongon. Mola. Mola bele bohu agajot uron, so guri bele agajot uron. Ene ugure degil dele hi obo? Sokke bele hon, madi mukke pokbot poja loja age. E thaurno sanye lugiyeni suk dele, sedokke bele. Mola dok, sigun iso upoma gorede ai. Haru Uddo Bhante une ek somoy hi goron? Sekke honde ai, mui sunyonge ai. Bono Bhante do phang golle sekke ta songo no elo. Bhante songo nei. Phang golle akke no jebong. Da ekko homodi jon jebak. Phang gora, Bono Bhante amare mola hoi. Ba, direk lage. Bazar hajiye hoi. Ei sidikke guri oi iya doron. Ar bazar hajiye hoide ekka upoma gorede, oi iya, te malani no loi do. Se hotte dan goron, se bekkani nilegoi hali oi. Te hoide bazar hajiye. Hoide motto no lage aro bazarani. Te bazar hajiyane bazaran hajandi. Ha, Oi, ye bajar hajiye. Sekke dinot hi? Sere sere ejon de bo. Onek bhante ejon de ai. Hole bili holo Manma bhante, Buro bhante hudukke ejon de. Edokke bojon ama sare bojon do. Utsorgo ode no ode. Boran de. Loi loi. Sanya lakke. Mare, ekbar dari je bajado, bona ekko mojje, nami dami manuj, siyen bono ande hoda. Ekke bodai mui puro jeyong no hijeni. No ong bara sekke. Te bele, hi hoide, iya, jokken ahi bele ekkan onusthan oye, hemra dan gojjon bele. Pujo obode hemra onyo onyo dan gojjon. Ikko bele sromone na bhikkhuye, pujottun hemra anye goi, utsorgo no oi. Te loye. Te bele ekko pondit bhikkhuye hotte, "Ba, ekka jade anyo, no pelin desi." Ba, sokke, sokke mana guribo. A utto singula tebo. Sekke luri loi ar iya, bhante jebak pangot goru dan guribek, tana tani gorubo. Duriyan tek sola, tek sola. Tani je pela, te pelo goi. Sen je bhante lagai. Sini bono bhante hobor pai. Ei sidikke. A sekke nuno puro jeyonei. Iya, sei de, iya, Hadasuri. Hadasuri pangot Rangamattiyotun jiyon, amare do pang no goron, jagulot ami no jei. Hono hone no jai. Oi Parbotti bhantegun do lurigun jeyon. Luri ek dol, bhante ek dol jeyon. He bhantegunor hi hi monot no pore, lurigun do baga bai monot no pore, ecchon dei. Te Nogolodun di bare Mutri Bihar. Te se malani loi ecchon na bono beradu. Malani ek se hi hi malani don, anyon. Hoide bhante malani lo. Te mui hoda hi mal? Hoide oi, hoide Parbotti bhante mone hoide no anon. Lurigun do tara gai ye mui bujilam bacche. Edikke mal loi bajeyon, te malani tara no anon, idu dibatte hotte, idu anjede malani. Mui hotte na, na, se malani ami hi gottong? Oi doi hor, onyo hi hor, doi hor. Te nejeyon doi. Hojje bajeyon de bele se tana tani nahi guru tana bajeyon na re. Ei se babotte elakke so obol. Ei je bhai mitte ditti noi. Hudu nirban. Ei sini mitte ditti. Ei sette hotte sommok ditti no ole se mitte ditti. Nam rup hojone sinodon. Tahole je mitte ditti je Buddhist, Buddhist guri je agon, tahole sommok ditti hoijon? Ei te bujoi di ai. Ei jok mane hi, sari ajjo sotto ogyanota. Te jemon nahi hi hoide iya, ei bele murukota hi ba ogyanota hi, mitte ditti hi? Sari sotto ogyanota obiddhaye jano, সংস্কার জাত হয় ইহার কারণ। সংস্কার কারণে হয় বিজ্ঞান উদয়, বিজ্ঞান কারণে হয় নামরূপ উদয়। নামরূপ হেতু জন্মে ষড়ায়তন, ষড়ায়তন হেতু স্পর্শ পরশন। বিজ্ঞান কারণে হয় তিন সংসার, তিন কারণে জন্মে উপাদান আর। Tahole ei je mane hi hoide, je somosto hi hoide bedonar karone hoy trishna songsar, trishnar karone jonme upadan ar upadan hetu bhob, bhob hetu jati, jatir karone jora mrittu sok odi, bilap dukko domonor so upas ar dados podutto somutpador bisar. Ei dadossan je nidan, mane hi hoide je, mane iyan nidan mane prothom je somporko, tar loi te somporko guri 12gan jinis age. Trikal gurai eniye. Te mul olode sari ajjo sotto gyan nei. Tara hoide obidya. Dukko ki jane na, somudoy ki jane na. Eta holo songsar bibhag, duniya bibhag. Mane duk por ponchoskondo, honkhane ase ponchoskondo? Jekhane hoya there is five constituent or five aggregate, there is suffering. Sode dukkani age. Jon mane ponchoskondo, nam rup age, sot dukkani age. There is suffering. Tahole arising of suffering olode, hoya there is ignorance and desire. Te jiyot mane obidya ar hi hoide trishna age, arising of suffering, se dukkani utponno oi. Ei hoda siyan hoyede ai. Ei jette sari sotto ogyanota, obidyake jano, tahole sini no jane ene obidya an tai. Te sitte সংস্কার জাত হয় ইহার কারণ, settunoi hiyedi ham goron, muodi hoda hon, monedi sinte goron. চারিসত্য অজ্ঞানতা অবিদ্যাকে জানা, সংস্কার জাত হয় ইহার কারণ, hitte mod har, bang har, huro haber, suor haber, ei ai, jabotiyo Ponchosil longhon hoi, ham gore sini bekkani hi sanskar. Ei sanskar karone oi bigyan udoy, sittun te oi punojonmo obatte sitto utponno oide, muriba daille. Te hi hoide? বিজ্ঞান কারণে হয় নামরূপ উদয়। নামরূপ হেতু জন্ম ষড়ায়তন, ষড়ায়তন হেতু স্পর্শ পরশন। Hallo hingiri banye sobol. Ei sporsho poroson বেদনার কারণে হয় তৃষ্ণা সঞ্চার, তৃষ্ণার কারণে জন্মে উপাদান আর উপাদান হেতু ভব, ভব হেতু জাতি, জাতির কারণে জরা মৃত্যু শোক অতি। বিলাপ দুঃখ দোমনস্য উপায় চার, দ্বাদশ পটিত্য সমুৎপাদের বিচার। Ei dwadosh potitto somutpad tahole singiri bek pranigun gutton, ideo noi, udeo noi. Te siyan dele male aro hoide sini hobor pele sommok ditti, sini hobor noi mitte ditti. Sari sotto ogyanota. Tahole hi hoide, amar obidya olode jonmo chokre gurai potitto somutpad nitibore meni sole. Amar bidya olode gyan. Se bidya gyan olode se potitto somutpad niti chokrore benge surmar guri dhormo chokro protistha. Dhormo chokro ole hi? Abijja nirodha, sankhara nirodho, sankhara nirodha, uyanang nirodho, uyanang nirodha, namarupang nirodho. Tahole orthat obidya paccha sankhara, obidya nai, mo sanskar hadop. Sanskar nai, hodai punojonmo chitto. Punojonmo sanskar no thele, tahole protisondhi chitto nai, protisondhi chitto no thele nam rupotte ene jog dibo. Gondorbo obosthit obar hono karon nei. Nam rup nai, nam rup no thele hudu ar sokku gono aje jibba kai mon gojebo. Tai sidikken siyan no gojele hudu tui sporsho guribi. Sporsho sara hi hono bedona oi? Bedona bihin trisna thage. Ei trisna bihin ole hudu upadan, upadan no thele hudu bhob hudu, bhob no thele hudu jonmo obo, ar jonmo no ole hubot buro obo, hi hubot te muribo. Ba, suk nirban hei siyan. Ei olode, ei hodani bekka oyede iyot. Mane iyot olode, tahole ikkine ei je somosto iyeni dega jar. Ei mane iyot sattan dega jar. O sattan dega jatte hi? Ikkine sattan hinjani bujibo. Cycle, sa sang pale. Prothom iyan judi ijeb gotto gele, iyan do bhashan Ingrejidi, mane iyan je somosto past, future, je hi hoide, iyot je hotte present causes, mane aro present effect. Iyot bujide olode mane past age, tar pore past-ottun agede hi, mane present effect, bottoman phol. Tar pore present cause, bottomane cause. Tar pore aro future effect, bobissot phol. Ei je past causes, past causes olode tor utpotti huttun elo? Utpotti hono thigina nei. Hintu ignorance, ogyan, ogyan tar jonmo mrittu kobe keu jane na. Ei amader je first causes olode ogyanan. Te sittun hi? Karmic formation, sanskar, avidya sankhara. Te sanskarottun oide consciousness ba protisondhi chitto. Te sittun mind and matter, nam rup. Te six senses, sokku, naji, jibba, kai, mon. Tar pore contact olode sogedi degoj, hurbo degor, ei je contact. Sporso ole to sogedi. Hanidi gan sunor, pegoro sunor. Oi bele dukko dogorer. Tale siyen mane hi? Tor indriyo di hanando songsporso. Touch. Gondo pele iyen hi baj? Ar ei seja pora baj, hono hi agonot di. Hocche tale nakko loi se gondo touch olo. Ei tare ode sporso. Jibba di hangor, o nujo nujo no paribo he. O jal jal, bas. Te siyen touch oyede siyan, ros onubhob gorotte. Te siyan aro touch. Hi ede bajar o iyan ekka thanda bajar, hi gorom bangor, gorom bajar, hi gaj hada huder, ei. Ei touch sedokke soro indriyo di, soro prokar touch oi. Chitto ode bedona. Touch mane hi hoide? Six sense-ottun hoide touch ibe, contact. Te tar pore soi prokar olode indriyo. Iyen hoide indriyo dhar. Indi mon chitto utponno hoide dhar ai. Poncho dhara botton chitto, ei indi utponno oi. Poncho dharedi. Te contact, iyot sporso. Degongor hugurbo, bileibo ba madi, ba agun pani, ba je hono ekko bekti, sibe do contact. Mor sokko loi baja baji otte. Iya, hi hoide, tai contact. Tar pore contact-an jokhon thebo, jodi tui aramdayok kichu contact gorocche oi, tor gom lagede jinis ba sogedi gom hissu tor lagede oi, siyen oyede suk onubhuti eje, sage feeling. Ar jodi harap lage, ekka sei no parongor sogedi sibere, mui honno mange degor, te mone duk mane tar loi hosto por, feeling, dukko bedona. Ar tui prothom dorshone tor suk dugor tor onubhuti nei, upekka bedona. Tar pore edokke guri bedonagun jonmon, te feeling bedona. Bedonattun dega jaide craving, trishna, kamo bhobo bibhobo trishna, feeling-ottun jonmo oi. Tahole kamo trishna, bhobo trishna, bibhobo trishna. Kamo trishna, bhobo trishna, bibhobo trishna hoi, jonmantore songi soda somudoy sotto soy. Ei diya puno puno sristi gorede. Iyot degode present causes. Trishna upadan bhob, obiddya sanskar, somudoy sotto ar bottoman kal ar aro jonmo dibo te. Ei hi hoide? Mane, ei je hi hoide ya, craving, trishnattun clinging, mane trishna jiyan gom pai no sare te. Se suot tar no sare, jemon mot khai no sare. Ei sibe hoide clinging. Jogora hanji hai, heroin, gaja, abing, hani, ei clinging hoide tare. Se asokti ano hoide clinging. No sare de siyan clinging. Omuge sari pajje, tale te thik age. Se trishna sajje, onyo trishna teleyo, nesa trishna jiyegoi. Ba no hai ar, nesa no gore ar. Se clinging an te bidire guri pajje. Tar pore onyo trishna tebo. Te clinging, kamo bhobo bibhobo trishna. Kamo trishna hintu bana clinging ekkan noi. Sobdo, sporso, rup, ros, gondo. Pach rokomer trishna utponno oi. Te bhobo trishna, rup orup bhumit jebar lai trishna utponno oi. Bibhobo trishna, sari obai jebar lai haron oi. Ei tinta trishna telei te punojonmo age. Ette, ei, hi hoide? Trishna upadan bhob, obiddya sanskar, somudoy sotto ya, bottoman kal ar. Jokke tor trishna age, upadan tebo. Te ei upadan, trishna upadan bhobo somare hi age aro? Obiddya sanskar age. Trishna upadan bhob, obiddya trishna upadan bhob, bhob age. Clinging tele bhob tebo, becoming. Trishna upadan bhob, obiddya sanskar, somudoy sotto ya, bottoman kal ar. Mane ei obiddya trishna, trishna jokhon tebo, ei trishnare opor name sanskar o hoi. Trishna upadan bhob, obiddya sanskar, obiddya nitto jog tebo. Je jokke trishna age, clinging age, sot obiddya hamakkai somprikto age, bhobo age. Trishna upadan bhob, obiddya sanskar, ei mane trishnattun nana ham goron, sanskar, ei sini chitto sanskar. Jini tebo lobh, dej, moho, je sanskar, jemon chittobot hi hoide asroy guri je somosto lobhani utponno oi, ar onnanno saidani utponno oi, se somare, emon ki lobh goror seno sanskar, hingse goror seno sanskar, man obiman goror seno sanskar, sroddha goror seno sanskar, punyo sadhona jager seno sanskar, sen olode punyo biji sanskar. Oi sroddha no jager, seno sanskar, osroddha jager, sen olode opunyo biji sanskar. Sedokke de ai. Pani gotte sanskar, trishna harone mot gotte sanskar, sedokke ai. Indi onek, onek hoda, indi hino hoda no purai. Indi bekkar ubor nirbhor gore. Ovidya songsar, tinno upadan bhob. Tahole iya tinno upadan bhob, ovidya sanskar, indi olode bottoman causes hoide ai. Jok, sini aro ditiyo bekka obo, bekka obo. Te becoming, becoming mane jinissan hi? Arokko sondila ham gore. Becoming, ekka juguleye de, becoming ekka juguleye. Tar punyo pap jekkani je gocche, iyan duri jayot mane tihina clinging, te iyot becoming mane hi gore? Mane iya prostuti, jemon hotte bogodo ora. Bhobo, becoming ortho hi, bhobo hi? Bhober kaj olode hi? Nana gotite nikkep gore. Iyot nana goti, iyot norok, tijjok, pret, usur, brahmo, sorgo, ei bad jonmo. Tahole ete lui maribo de iyot. Tolo indi bole pret, indi usur, iyen bole sorgo, iyen bole brahmo lok, indi bole manusso lok, indi bole sari ubayor moddhe bole tijjok, pret, usur, sedokke ai. Iyottun dede ai lumi. Iyot te jug loi. Ei je becoming. Te becoming anottun jonmo oi. Jonmo ole buror, gurobo ho bojor olo? 3 bojor. 3 bojor ayuan hoye. Ta degonde gurobo dangor. Na, indi hintu home te hobor nei. Te gabur oye bele 20 bojor oye. 20 bojor sej. Mane ayu homane jora. Bana bele buro oye, sen jora noi. Dhanondin jora gile. Suppose bengore thengottun dhuri giler ba tuttottun dhuri giler. Ei sittun dhuri mane tar gilana suru. Jonmo sittun dhuri te ecchel jonmo oye, gurobo hodon oye, ekdin oye. Bas gile dojje sale ekdin. Di dinot, ei di duk gille gille. Ei se obotte aro bad. Tahole becoming-ottun bad oi. Lui mare de ai te. Jonmo. Te jonmottun te hi oi? Aging, ei aging death. Mane buro gore, ayuan hoi jar. Ei ayuan hoi jade de. Te death obo goi. Aging-e hi gore? Toward to death. It lead toward to death. Te thele de hudu? Mrittu sidu. Ei sene hi? Mane iya, mrittu ne jai. Tahole ignorance jinissan, mane je karmic formation, past causes. Jemon hi hoide ovidya songsar, trisna upadan bhob, te somudaya sotteyo otiter kalot bhob. Ovidya sanskar, trisna upadan bhob. Tahole ovidya sanskar, trisna upadan bhob. Ei pachan. Ei otiter cause. Ei otite, ei hi hoide, ei diyano moddhe oi aro tinno somprikto. Se karone past causes, bana ignorance age, tar pore sanskar iyot dega oye, hintu er bidire aro include age, three thing include. Te se karone past causes, ini otite no thedo tumi iyot no elagun. Te ini age bidire ei diyan olode, jemon ovidya sanskar otit kale hoi, bigyanor namorup sorayoton joy. Sporsho bedana sohit dui songkep hoi, trisna upadan bhob tin songkep hoi. Jati jora moron adi songkep chotusto hoi. Ei ser prokar songkep. Songkipto jodi hoda hole ser jora. Ovidya sanskar ek songkep hoi. Ovidya sanskar tale ini obo. Hi hoide? Ovidya sanskar otit kale hoi, bigyanor namorup sorayoton joy. Sporsho bedana sohit dui songkep hoi, sporsho bedana, trisna upadan bhob tin songkep hoi. Jati jora moron adi songkep chotusto hoi. Tar mane olode hi? Ovidya sanskar jekke thebo, enotto hi hoide? Trisna upadan bhob thai. Te siyan thele tui mane tor ini elo hini bottoman tui to monan olode ibe consciousness. Te tor hi hoide nam rup age. To monan oyede nam, to hiyan oyede rup. Ei tomar age nam rup. Te se nam rup age hini tomar age de sok, kan, nase, jibba, kai, mon. Sogan doroja age. Monan so. Te tomar iyan present obosta. Mane hi hoide bigyan, nam rup, sorayoton, sporsho, bedona. Bedona age. Age tomar trisna. Upadan age, bhob age. Ei porjonto present condition. Mane hi hoide? Olode iya astogan obosta bottoman thai, banjo thai. bigyan, namorup tai, sorayoton, sporsho, bedona, trishna, upadan, bhob, becoming, ja pap punyo goror, joma or iyot jugulor. Te iyottun jokhon jonmo obo, arekko jora lobo. But iyottun iyot mane ekkulungi dilo de ai. Ei budibo ini pojjegi. Te jonmo ole te aro sorayoton gojebo. Iyot sekke jokhon jonmo oye, te jonmo hona oide oi ei relinguishing consciousness ibe ai. Ibe iyottun iyot ebo. Te ele te iyeni ekkene ebo aro. Iyot tar gojebo oi. Te becoming ekko mane hi bhob ode jonmo sibe ekko, sibe ekko sondi. Te jokke iya birth iyot age, jonmo, tale sekke hi obo? Aging obo. Iyot hintu birth jokhon oye, oi iya hi hoide, ei bigyan jokhon jonmo oye, nam rup, sorayoton, sporsho, bedona, trishna, upadan, bekkani thebo. Iyot hi hoide jonmo oye, ei, iya, upadan bhob. Iyot bekkani age siyeni bekkani, iyeni goda age, jonmo ole. Birth jokhon oye, bekkani iyot age. Te je hi obo? Aging obo, ba buro obo, muribo, death. Ar jonmo ole, eni bekkani se mane jonmo oi more. Are jokke trishna upadan bhob age, te hi hoide avidya sanskar age. Te aro indi jora dibo. Avidya sanskar age, aro indi ei, edikke guri gurede ai. Iben do first causes, tale dibe first causes. Tar madde paccho agon. Avidya sanskar, trishna upadan bhob. Te sittun ole hi? Ei consciousness, bigyan, nam rup, sorayoton, sporsho, bedona, trishna, upadan bhob, bottoman, hi hoide, effect. Mane bottoman phol ai. Je songkipto hole malen, iya avidya sanskarot otit kaliyo hoi, bigyanor nam rup sorayoton hoi. Ei sorayoton olode bottoman phol. Mane phollo tui hinor ijeb guri phollo. Jemon phol olode, ibe ekko cause, avidya sanskar cause. Phol hi? Bigyan, nam rup, sorayoton, sporsho, bedona. Ei phol. Igun ekke phol, ei paccho. Phol sorup. Hintu iyot tor jodi aro trishna thaide oi, ei phollo bhog gotte siyot, igun thaide oi, tinno aro iyot jebede oi. Te tui jodi bedona tek gorocche oi, iyottun nirban jebegoi. Tor mane feeling age, bedona tiyag, tor trishna nei ar indi. Mukke noi ebar. Trishna nai, iya present causes. Sekke present cause-an ses. Tore hi hoide, tor monan age, hiyegan monan age, iyot do monan, hiyegan monan, tar pore soro indriyo, ar degoj, sunoj, sporsho gorocche ai. Degoj, sunoj, gondo paj, assad goroj, sporsho goroj, sinde goroj. Ei je to bedona no utton, bedona feeling. Ei paccho, ei bottoman phol, phol. Te se bottoman phol bhugode, iyot tui suk duk bhugode, iyot bhog goronde ya, o ma hoda duk pangor, o aram pangor, ei ai. Hintu iyot present phol, effect, present phol, bottoman phol lo jon bhog goror tui, iyot raja, dhoni, gorib, dorbek, hugur, bile, sugor, huro. Bek ei pachan. Iyot mane tara sukkan bek kom bek. Ekko dhoni manuj. Aram bot gore, 7 tala building, 20 tala, 100 tala building. Hana pini obab nei. Ba feeling, ekka suk bedona. Aro goribbo ekkana suk bedona tar ekka hom matra. Hadoni guri, hadoni guri, dore dore ham gotte gotte hosto par. Te ui ekkana hade se pholani hade ekka hoito gom par. Hondora bajilung, bhat dibe hei pelung. Sidikke suk ai. Te ui rode dore, rode dore duk par hamai gotte, ba jallar hula laga bebsa banijjo gore ei ai. Te feeling iyot. Iyot jodo feeling gore rog bedi oye, manje matton, bunong matton, ei feeling be iyot. Aram ayas ja pele, ja pebo iyot. Ei de feeling, ei te pachan phol. Jokke hi hoide present cause, jokke tor tijina age feeling gotte siyot, tijina utponno oi, rup tijina, sobdo tijina, gondo tijina, roso tijina, sporso tijina, dhormo tijina jokkon jaibo, sekke to iyen join dile de aro. Feeling utton to imukke ja. Te tobo to no, siyan san no saribe. Tijina utponno oye, no saribe feeling-e. Te bigeng iyot joma olo. Te joma jogon oye, tor bottoman hojchan, astoganor bidire tinen hoj. Tele aro jormo obe. Te sitte tui judi ini hojchani henne nosto obo, e feeling-an age hintu trishna no goror. Iyot orohot obo, orohot oi jei paribi. Haron present effect bhog goror hintu ar cause nei ar. No cause to be born. Cause nei, causeless, your rebirth. Your rebirth is now zero. Zero rebirth. Te sitte iyen jane sekke tar iyot mane bidya utponno oye. Bidya ole tor sanskar namor trishna nai. Te onubhuti te gocche, se trishna nei. Te sanye guri tor mane sekke bhobo nei ar, trishna dokkene bhob nei. Becoming, jonmo obatte hono tor hissu nei, tor jonmo obatte hono karon. Becoming, becoming nai, te bado nai, jonmo nei ar. Jonmo ole hudu buro obe, ha hudu muribe. Soba salat jana pore ar. Death, ei soba sal. Aging, ei joragan. Nejar taner. Ei sedokke guri, tahole iyot oi mane iya, ei mukke no jebo ar te, tar obidya nai. Iya, judi orohot oide oi, iyot thum oi, ei mukke no jebo ar. Tar ini te lang no ebo ar. Ei mukke no jebo ar. Tar iyottun oi bare jiyegoi nirban. Te judi thaide oi, trishna thaide oi, tar aro kamo bhobo bibhob thale ini jogon age, iyot aro jonmo obe. Iyot jonmo ole aging to death. Tar pore siyot hi obo? Aro siyot muribe. To aro age obidya, so mojjot muribar aro obidya age. Te aro iya, obidya olode aro sanskar guribe tui aro. Aro ham guribe, aro ham guribe. Te aro cause olo, aro te ini mukke jormo obe. Pholor sorup. Iyottun hi hoide, ibe olode iya, mane iya, karon olode tinno karon. Ei jonmo olode mane phol sorup. Iyotte hi hoide jonmo, mane iya consciousness, nam rup, mane iya bigyan, nam rup, suradan, sporso, bedona iyot age. Te jonmo jon oye, aro consciousness-ot oi nam rupan ecche. Te surayoton, te hi hoide sporso, te bedona. Te iyot te hi hoide aging jokke or, aro iyot, aro tumi iyot aro muribo. Tahole siyanore hoide future effect phol. Iyen future phol ai, ei diyan. Ei diyanor moddhe ebekkani roji. Je iyot mane hi hoide mojjeyo, iyottun da paro oye mojje, iyot mojje becoming anot mojje, iyot jonmo oye. Hol jonmo oye, ibel jonmo oye, consciousness. Iyot jate bodiyan pele pele ecche, iyot bodiyan pele jebo. Te bana ibel jebo de. Iyot aro te egottor obo goi nam iya ruppoi. Iyen moddhe age. Jokke bigyan nam rup sroddha sporso bedona, iyot aro tor, jokke tui pachan phol iyot bhog goror, pachan phol, jonmo, jon oyot, te siyot tor surayoton sporso bedona trishna upadan, bedona trishna. Te ponchol iyot bhog guribe. Te bhog gorle hi obo? Aro to iyot boyossani tara iyot no ragebo, death gorebo. Iyot ponchomol bhog guribe, tor aro iyot obidya trishna thebo. Ei obidya ta trishna thai. Trishna thake iyot sanskaran trishna darebo. Obidyan age. Te iyot tui hi hoide, buro oine muri jebe. Ei mane karmik formation-ot buro oine muri jebe.